The arrival of the Shembe King Lunyazi Zulu is one that will be remembered for years to come by the members of the Nazareth Baptism Church known as Shembe. Lunyazi Zulu will be in the country for 2 weeks. Hundreds of his church members were in a joyful mood when they welcomed their leader at their main temple in Bethany. Sinibusise. Lona lesimbona ngena lomhlanje na Lunyazi lweZulu. Inkosi emaNazaretha liyatiwa ngokuthi inkosi iNyazi lweZulu. Ufika nje lapha ekhaya kadze solo kulangazelela ukuthi afike kodwa kungakhonakali ngokuthi nathi besisemadvulo nzima kulungisa ngala, kodwa ke namhla sekuze lafika lolu suku ngoba baze basifuqa ukuthi vele bayeda. Awu nathi sathi khanza ke vele sigijima nangetinhloko, kodwa nje siyalibonga lolu suku namhlanje ukuthi ekugcineni kuze kwafezeka leso sifiso leso, kuba nemakholo alapha ekhaya beseka vele abuhlungu ngoba ufuna njalo makafuna ukubona nathi inkonzo ayobona nenkosi, ekufuna agibele emabhasi awushona kuboThekwini aye kubona ongoma aye kuphi kuphi. Namhla ke kula ekhaya wonke umkhosi uda lapha ekhaya. Lokusho ukuthi sekuyabonakala ukuthi nangabe sitente kahle letindzaba sifakile nalehla religious tourism tingenta leti nombolo tethu ukuthi vele tiyofika nalapho sifuna kufika khona. Lokusijabulisa-ke ngalaba ukuthi batabe bala isikhathi lesidze ngoba nabantu bahleti ngetulu kweliviki, kusho ukuthi laba basomabhizinisi labala bekudla ikakhulu bekudla bekuthengisa labo ba handicraft nekwenta njani, kusho ukuthi labo bantu batawuyenta imali. EmaSwati ke siye sifisele ukuthi siwaqele lokuthi nakuthi abantu kanje kokuqala sicela lokuthi bababambe ngetandla totimbili. Lapha nje asibemukele kahle bekunene, silalele nemigomo nemibandzela yabo ukuthi bafuna tinto tibe kanje tibe. For Channel Maswati News, I'm Gary Carlos with Justice Dlamini, Bethany.